Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer tedwilt akini, isem n JSK, Micro ouvert, nuɣal-d ass-akini diɣenni, akken ad d-nawi kra ɣef leqdic akini, ɣer tedwilt akini, isem n JSK, Micro ouvert, nuɣal-d ass-akini diɣenni, akken ad d-nawi kra ɣef leqdic akini, ɣer tedwilt akini, isem n JSK, Micro ouvert, nuɣal-d ass-akini diɣenni, akken ad d-nawi kra ɣef leqdic akini, ɣer tedwilt akini, isem n JSK, Micro ouvert, nuɣal-d ass-akini diɣenni, akken ad d-nawi kra ɣef leqdic akini, ɣer tedwilt akini, isem n JSK, Micro ouvert, nuɣal-d ass-akini diɣenni, akken ad d-nawi kra ɣef leqdic akini, ɣer tedwilt akini, isem n JSK. Ṣṣala tameqqrant neɣ l'auditorium n tesdawit n Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Uzzu, s lɣaci i d-yerzan s waṭas akken ad d-ḥeḍren timlilit akini i d-yewwin ɣef tsertit, ɣef la politique, ɣer wanda netteddu, d acu i d-yettrajun tamurt n Lezzayer, amek i tt-yettwali, akken teẓram Mass Bucaci iqerreb mliḥ ɣer, iqeddec diɣenni di temsalt icudden ar umussu-agi i d-yennulfan, amussu n ugdud, neɣ mouvement populaire akken i qqaren s taɛrabt, Ḥirak, ur ẓriɣ amek ara s-nsemmi s teqbaylit, ma tzemrem ad aɣ-d-tinim amek ara s-nsemmi s teqbaylit. Ihi, ad d-nawi ɣef wayakini, meɛna uqbel aya, imahat tameddit-agi kan i d-yeffeɣ yiwen ulɣu sɣur terbaɛt n Dda Buqar, ilemẓi. Ihi, ad d-nawi ɣef wayakini, meɛna uqbel aya, yeffeɣ-d yiwen ulɣu anda sɣur la JSK neɣ la direction de la JSK, ihi, ad d-nawi ɣef wayakini tiɣri bac ad d-tili tikli azekka dagini di temdint n Tizi Uzzu. Ẓriɣ ma wen-id-sɛeddiɣ l'appel-agi, communiqué-agi, marche de soutien à Isɛed Rebrab, ass n lexmis ɣef 11 dagini di temdint n Tizi Uzzu. Akka d-yeffeɣ di la page Facebook, tettwalim-t-id. Donc, c'est une marche en guise de soutien et de solidarité avec le PDG du groupe Cevital, Isɛed Rebrab, sponsor majeur et président d'honneur de la JSK. La direction du club, à sa tête le président Chérif Mellal, appelle à une marche des personnels techniques, médicaux et administratifs, à la JSK bien sûr, pour le jeudi 25 avril 2019 à 11 heures. Les supporters et les sympathisants désireux de prendre part seront les bienvenus. Donc, rendez-vous à 11 heures devant l'université Mouloud Mammeri, itinéraire de la marche, cité universitaire Mouloud Mammeri, Hasnaoua, tour de Tizi Ouzou, signe la direction du club. Ihi, nekkni d tiɣri i d-tewwi ass-agi la JSK, s wudem unṣib, ihi, tiɣri, la direction de la JSK, akken ad tili timlilit ara de solidarité, ɛla kulli ḥal, en guise de solidarité et de soutien i Isɛed Rebrab, Isɛed Rebrab, akken teẓram, la JSK, solidarité, yewwi-t ɣer leḥbes, en détention préventive, di lḥebs n Ḥidac, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen ɣef waya, d ayen yeɛnan taluft, ɛla ḥsab akken d-nnan, tɣamsa, d ayen yeɛnan la facturation, la surfacturation, d aya i s-tefhem. Tura, ayakini, d la justice ara t-id-ibeggnen, c'est la justice qui va trancher, la justice, akken teẓram, il y a le juge de la justice qui accuse, qui poursuit, et il y a la défense qui présente ses arguments, qui peut démonter tout le rôle. Mbeɛd, il y a les juges, en toute indépendance, ils doivent il y a juger l'affaire et rendre un verdict, nettmenni ad yili c'est un verdict juste, lmeɛna-s ma ur yexdim walu Mass Saɛd Rebrab, ad s-id-serrḥen, wa ad yeqqim azal-is dima yuli, ladɣa mi ara nẓer yettɛawan la JSK, yettɛawan-itt mliḥ. Ihi, ad smektiɣ kan centre de formation dagi di Bounet, netta ara t-yexdem. Nnan-d waqila wid i d-yettabaɛen, nnan-d le son, il n'est pas bon. Amek il n'est pas bon? Allô, allô, il n'est pas bon, nnan-d waqila, je viens de vérifier. J'espère akkagi il est bon. Normalement, il est bon akkagi, surfet-iyi, inwet-iyi-d kan. Naṣer, azul, waqila telliḍ yid-neɣ. Et le son akkagi, c'est meilleur. Ttṛajiɣ ma tzemreḍ ad yi-d-terreḍ awal. Le son, c'est meilleur akkagi. Ah, très bien. Tanemmirt-ik a Naṣer. Nɛeddi, ad ɛiwdeɣ ihi, ad ɛiwdeɣ cwiya d acu i d-newwi. Malheureusement, wid i d-ikecmen balak ur d-fhimen ara. Ad d-iniɣ kan ihi ass-akini llant deux questions importantes i ara d-nawi. Amezwaru, akka d tiɣri-akini i d-iger Crif Mellal s yisem n la direction n la JSK, akken ad d-tili tikli azekka n wass n lexmis, donc 25 avril, yiwet tikli de soutien et de solidarité, akka s-tsemma la JSK, i le groupe, i le PDG du groupe Cevital, Mass Isɛad Rebrab, sponsor majeur. Donc, ad ɛawdeɣ ad wen-t-id-ɣreɣ imahat le communiqué akini n la JSK, i d-yeffɣen tameddit akini, i d-yeqqaren, dans le communiqué, marche de soutien à Issaad Rebrab, jeudi à 11 heures. En guise de soutien et de solidarité avec le PDG du groupe Cevital, Issaad Rebrab, sponsor majeur et président d'honneur de la JSK, la direction du club, à sa tête le président Chérif Mellal, appelle à une marche des personnels techniques et médicaux et administratifs pour le jeudi 25 avril 2019 à 11 heures. Les supporters et les sympathisants désireux de prendre part à cette marche seront les bienvenus. Donc, le rendez-vous à 11 heures devant l'université Mouloud Mammeri Hasnaoua, itinéraire de la marche, cité universitaire Mouloud Mammeri Hasnaoua, cours de Tizi Ouzou, signé la direction du club, la JSK. Ihi, akka i s-id-teslam, neɣ akka t-id-twalam diɣenni, akka t-id-naffici, d wakini, donc c'est une marche de soutien ara d-yilin azekka, dakini, di temdint n Tizi Uzzu, i Isɛad Rebrab. Akken teẓram, Isɛad Rebrab, ad ɛawdeɣ ad t-id-iniɣ, atan i teswiɛt akini, atan di lḥebs Lḥerrac, imi taɣdemt neɣ la justice tettabaɛ-it ɣef wayen imi semman d ayen yeɛnan la surfacturation. Tura, ayakini, akken yebɣu yili lḥal, akken yebɣu yili yiwen accusé, il y a la présomption d'innocence. Ncallah, ar zdat ad d-ibin lḥeqq, u ad d-yuɣal lḥeqq i Mass Rebrab, ma yella ur yexdim ara lɣelṭa, akken yebɣu yili, azal-is meqqer, ladɣa ɣer les supporters n la JSK, imi ibedd-d ɣur-s, iɛawen la JSK acḥal n lesnin, u diɣenni d netta i ibedden tura akkagi, yefka-d udem bac ad bnun le centre de formation n la JSK dakini di Lwad Ɛisi, akken teẓram. Ihi, nettkemmil deg usallen, ad kan bla ccek ad d-nuɣal ɣef la marche-akini, ad d-nawi ttṣawer ma tella-d, ncallah ad d-tili, puisque c'est une marche bien sûr pacifique, akken ḍerrunt les marches akk yellan dakini. Ad d-nuɣal, ad wen-id-nawi ttṣawer ɣef waya, wa d-nuɣal ɣef temsalt-agi. Nettkemmil, akken teẓram, la JSK tura tekcem di yiwet la trêve, ad teqqim, ad tdum arma d ass n 7 mayu, dɣa 7 mayu akini zdat-neɣ, ccehr-agi d-iteddun, ass wis 2 n Remḍan, ara leɛben timlilit i d-iteddun contre Constantine. Donc, timlilit akini, acḥal ara qqimen? Qqimen qrib tura, mazal-d waḥed n 12 wussan, neɣ 12 neɣ 14 wussan. Ayakini d ayen ibeɛden s waṭas. Ɣef waya, la direction neɣ tanmehalt n la JSK thegga-d imahat ad ilint snat temliliyin, deux matchs amicaux, di temdint n Tizi Wezzu, deg unnar umenzu n novembre, bla ccek, anda ad d-tili temlilit tamezwarut contre l'équipe réserve, ma d tis snat ad tili contre yiwet l'équipe n la Ligue 1, d acu mazal ur d-nnan ara anta l'équipe akini ara d-yilin, ara d-yekken i temlilit akini, match amical akini ara d-yilin. Akini, ihi, d wakini fi nebɣa ad d-nawi. Syin akin, ma tebɣam kan ad d-nesmekti, iḍelli aṭas i d-yewwin awal ɣef Crif Mellal, Crif Mellal i yerzan armi d Wehran, akken ad yeḥḍer tanḍelt, akken tettwalim tteswira-agi, tanḍelt n Ben Ɛisa, yiwen n ilemẓi n Wehran, d asupporter n Muludya Wehran d-yerzan ar da, yewweḍ leɛfu Rebbi mbeɛd mi d-teḍra l'accident-nni dakken i berra n temdint n Tizi Uzzu, anda netta ur yeslik ara, i taggara yewweḍ leɛfu Rebbi. Crif Mellal ar tama-s akka tettwalim, yella Nassim Ben Abderrahman, le directeur général de la JSK, rzan akkenni ar Wehran, c'est un très beau geste, un geste de solidarité. Ḥaca Crif Mellal i sen-izemren les gestes-agi, c'est des gestes forts. Lweqt i nesla dinna i Wehran, llan imḍebbren n Muludya Wehran ur d-rzan ara tanḍelt akkenni, Crif Mellal yerza ar dinna, yuqem, iɛezza tawacult ilemẓi-nni yewwḍen leɛfu Rebbi, 24 iseggasen di leɛmer-is. C'est un très bon geste, d ayen yessefraḥen imi ara d-tteffɣen akka les bons gestes sɣur Crif Mellal, sɣur la JSK. Ihi, akka tettwalim, ur k-id-tṣawar akk warrac-nni, les supporters n Wehran i d-yerzan ar dakini, nṣewwer-iten-id imi nerza ɣur-sen deg yiḍ-nni mi ten-id-évacuin ar l'hôpital, anda, donc, nufa-ten lweqt-nni mazal yewwiḍ ara leɛfu Rebbi ilemẓi-nni, malheureusement yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ihi, d waki i kan i nezmer ad d-nini ass-akini imahat ɣef la JSK. D aya kan i d l'essentiel n l'information. Donc, d tikli ara d-yilin azekka dakini di temdint n Tizi Uzzu ɣef 11 di lcampus n Ḥesnawa, ali-d akken sina, ama d lakul n Tizi Uzzu. Da, le personnel n la JSK, administratif, akked wiyaḍ nniḍen, ad rzun di yiwet n tikli de soutien i Mass Isɛed Rebrab. Ihi, d wakini i lexbar amezwaru neɣ la une de l'émission akini. D acu kan, ma tebɣam, diɣenni ad d-nawi ɣef wayen d-itteddun ar zdat, imahat yessawel-aɣ-id zgelli Ḥsen di Fransa, yewwi-d awal ɣef la JSK, yewwi-d awal ɣef amek yettwali l'avenir. Ma tebɣam ad s-id-nsel i Ḥsen d acu i d-yenna, imi yessawel zgelli, on l'a enregistré, ad d-nebdu yes, bac ur t-ntettu ara, voilà, Ḥsen zgelli i d-yewwin awal, umbeɛd ad nuɣal ɣer wayen nniḍen. As-id-nsel i Ḥsen. Ḥsen, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ? Ça va, Dda Muḥend, ass-agi d asemmiḍ di Fransa. Ah oui, ah. D asemmiḍ lḥal ass-agi. Mais kečč a Ḥsen, aql-ak i la Suisse neɣ i Fransa? Entre la Suisse et... Akka fi Fransa. Ah ouais. Ah, d'accord. Am merra nettṣubbu à la Suisse, merra, ma yella kra nebɣa ad nexdem, ad nṣubbu. Ah, d lɛali. Ar dinna, d aṭas. Ma tesɛiḍ kra n piston à la FIFA. Ma tesɛiḍ kra n piston à la FIFA. Meqreb ar dinna. Voilà. Amek akka tettilim irkelli ihi? Aql-aɣ ça va, aql-aɣ manifestation ar tayeḍ dakini, chaque jour il y a quelque chose. Ilaq ad teffɣen tura lɣaci, ilaq ad teffɣen Leqbayel, atan wwḍen-d ar tala, Rebrab waqila, atan wwin-d lḥal. Ah, atan wwin-d, bien sûr, oui, oui, oui. Ah, oui, ilaq aussi, ilaq ara ǧǧen Leqbayel. Wallah. Déjà, atan di Bǧaya, déjà atan di Bǧaya, commencent les marches fell-as. Eh, mais c'est la justice, c'est difficile, c'est délicat. Ouais. C'est délicat. Tura neǧǧa annect-agi, annect-agi yukan ad nḍewwer fell-as à la fin. Tura nekkni ayen i ɣ-yerzan aṭas, aṭas n JSK. Oui, oui, absolument. Voilà, bɣiɣ ad k-ssawleɣ kan bac ad d-iniɣ ayen i yexdem win Crif Mellal, vraiment, chapeau, vraiment, ur yeǧǧi ara ṣṣḥab Wehran-nni yexdem l'accident. Mais iruḥ ɣur-sen d lɛali. Absolument. Vraiment, je lui tire chapeau. Ur nesɛi ara aṭas les présidents am winna. C'est pour la première fois i nesɛa un président am winna, d argaz yessalay-d awal. Absolument. Yessalay-d awal-is ma d yili un problème. Donc, absolument. Donc, ad yeǧǧ Rebbi les présidents am winna. Yeɛni Rebbi. Ad sen-fkeɣ daɣen les condoléances, mes condoléances, si Fransa i umerḥum-nni n Wehran. Oui. Win yemmuten akken di l'accident-nni. Oui. Yerḥem Rebbi. Vraiment, ad sen-yerḥem Rebbi, ad sen-yefk Rebbi ttwab i imawlan-is. Macallah. Voilà, les condoléances, les condoléances akka i d-fkiɣ, akkagi fkiɣ-tent-id au nom de tous les supporters n JSK irkelli. Oui, bien sûr. Oui. D awal lɛali. Voilà. Acu nniḍen akken i tura daɣen, tura daɣen, atan yekker uxaluḍ, ass-agi yella lmatch deg winat di, Il y a normalement. Di 20 août waqila. CSC akked CRB. Oui, oui. Match retard. Atan yekker umennuɣ, yekker umennuɣ di lestad déjà, werɛad yelli, ils ont très, très mal accueilli ṣṣḥab CRB. Bon, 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 bon. Wala ddreɛ tura diɣenni. Ah, même gar-asen, même les responsables, l'entraîneur-nni Arama, neɣ d acu-t akkenni, il a été très, très mal accueilli, waqila yekker umennuɣ, umennuɣ n ṣṣeḥ. Bon, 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 bon. Donc, si j'étais, ma yekkan am nekkini, les supporters n JSK i yellan di Alger qerben ar 20 août, ad ddmen les drapeaux-nsen, ad ruḥen ad supportin ɣef yiman-nsen, ad supportin CSC. Oui. Et ils vont montrer belli les supporters n JSK atnan akked CSC. Donc, je lance appel aux supporters n JSK i yellan di Alger, wid i k-iqerben dinna, ad ddmen les drapeaux, les banderoles n JSK, ad ruḥen ad supportin CRB. Mais tura, c'est trop tard, le match yettɛedday tura. Tura, on n'est pas en direct tura, a Ḥsen. Donc, Dayen, c'est trop, maɛlic, xas mačči en direct, mais ad t-afen, ad semḥsen, lukan ad t-semḥsen. Maɛlic, t'en fais rien, d'accord. Mais j'aurais aimé, kul din, nekkini, wala ad organiser akkagi, ddmeɣ waḥed n 50, Bien sûr. neɣ 60 personnes, yallah, support Qsenṭina. Absolument, pourquoi pas. Bien sûr. Yernu llant lɛalaqat lɛali gar la JSK akked... Nekk ttemliliɣ dagi di Fransa, ttemliliɣ les supporters n JSK, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ḥemmlen CSC mliḥ, mliḥ. Oui, oui. Ḥemmlen CSC xir n Muludya yakk. Oui, oui. Absolument. Wallah, xir n Muludya. Yernu aṭas, aṭas seg wasmi akken i yeḍra lmatch-nni n les quarts de finale, waqila, la Coupe d'Algérie, JSK Muludya di Qsenṭina. Seg yiman i d-sbeggen iman-nsen belli ils sont plus qu'avec JSK. Oui. Oui, oui. Donc, voilà, la relation teɣli-d seg yimir-nni, ikemmel win At Crif Mellal, il a été accompagné-ten ma akken leɛben les demi-finales-nni à la Ligue des Champions, I Tunes yedda akked-sen, donc c'est quelque chose de bien. Absolument. Lḥaǧa yessefraḥen. D acu i twaliḍ yella ṭṭrib akkenni ara iḍulen? Ay ama d le 7 mai. Bezzaf, wala ar bezzaf. Wala. Bezzaf, aṭas, aṭas, arma d le 7 mai, qqimen akkenni. Si j'étais ukan d nekki d l'entraîneur, ukan d nekki du match, je vais organiser des matchs amicaux. Atenta llant les équipes dinna ɣur-neɣ, ad ruḥen ad d-awin DCB, ad leɛben akked DCB, ad ruḥen ad d-awin Ɛeẓẓezga, Draɛ Lmizan, il y a des équipes dinna en Kabylie, ils vont organiser des matchs amicaux. Ouais, ouais. Comme ça, ur ttperdin ara la main. Absolument. Surtout ma akka d-uɣalen en force, rebḥen 4 à 2 akked Wehran. Nefreḥ irkelli s les résultats, le match-agi, nefreḥ irkelli, les supporters n JSK akk ferḥen, mais c'est juste ayen l'accident-nni kan i xedmen ṣṣḥab Wehran, msakit. Absolument. Ouais, ouais. Non, c'est... Ça fait mal. Absolument. Il y a quelque chose, ǧǧan din, ayen isem-is tura, rrbeḥ-nni terbeḥ JSK, ǧǧa ciṭṭaḥ, wwin-asen leḥzen. Yetbeɛ-it-id leḥzen, bien sûr. Bien sûr, c'est vrai. Yetbeɛ-it-id leḥzen, donc c'est pas bon, c'est pas bien. Lukan ruḥen s leɛqel-nsen, ɣef yiman-nsen, ad uɣalen ar s imawlan-nsen. Yewwet ugeffur, donc c'est à cause de ça, d ageffur-nni i xedmen akkagi. Ouais. Ouais, donc, tura daɣen akked lmektub daɣen, lmektub, ttamneɣ s lmektub, ttamneɣ s lmektub aṭas, aṭas, donc, lmektub, yekteb-asen ad xedmen l'accident, yekteb-as i win ad yemmet. Tura ad t-yerḥem Rebbi, yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, ad yerr Rebbi iɣsan-is di lǧennet, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, d ayagi kan i nezmer ad t-id-nini. Tanemmirt-ik a Ḥsen. Et puis, ad s-nini i Mellal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ne baisse pas les bras. Wigad-nni yeddewwaren akk dinna di le CSA-nni-nsen, neɣ acu-t akkenni tura, ilaq tlata i d-iḥseb akken, ilaq ad ten-issupprimer, ad ten-ikkes akkin. Dès que d-iḍher yiwen ikumaṣ ixeddem les problèmes kan ar JSK, ad t-iẓẓapi akkinna. Supprimer-it akkinna, ad iruḥ ɣef yiman-is anda yakk. Tekfa tikwal ar JSK, dayen. S leɛqel kan, s leɛqel. Wa meɛdur, wa d leḥqel, akken qqaren, il faut pas trop, neɣ xaṭi. Tura nekkni aql-aneɣ zéro, nekkni aql-aneɣ nettsuivi kan acu d-iqqar ujernan. Voilà, donc, bon. Tura ma d ṣṣeḥ, ma d ṣṣeḥ, mazal wigad-agi akk yesxibiḍen akk akkagi si ddawa. Ouais. Kulli ma ttḥemmil idrimen, win ddexlat u lxarǧat-nni, kulli, winna ilaq ad t-kksen. Voilà. Ma yella d ṣṣeḥ, tura ma yella ziḍ acu yellan, akken axir. Ouais. Ya, nekkni aql-aneɣ neṭṭafar kan mbeɛd. Surtout nekkni s iɣriben-agi yellan di lɣerba. Ḥala ayen ad d-yini ujernan i nẓer. Non, i bɣiɣ ad k-id-iniɣ nekkini, leḥwayeǧ akini, Crif Mellal yenna-d amek, yenna-yak nekkni, on attend, nekkni nebɣa ad nexdem le CSA, il a désigné trois personnes, yenna-yak nutni, ɛla ḥsab-is, yenna-yak nutni yettuqamen. Tura le CSA, c'est un groupe, c'est un club amateur, yettiki le capitaine de la JSK, il a le droit de s'exprimer, de regarder, c'est un président. Le président-nni, ma yeɛya, ur yezmir ara ad ireprésenter neɣ ayen le CSA, ad xeyyren wayeḍ. C'est ce qu'il a dit, même si c'est ce qu'il a dit. Umbeɛd tura dinna usan-d ar daxel le CSA, winna c'est un problème interne, c'est à eux de voir. Voilà. C'est tout. D winna tura, nekkni nesmeḥsis kan i ljournal, acu d-yenna ujernan, tura, d nitni i yeẓran, d nitni i yeẓran ṣṣeḥ. Absolument. Ad yefk Rebbi, abrid. Nekkni ad nexdem les commentaires, nekkni nxeddem-d, nettkumunti-d kan, ma nesla lḥaǧa, tura ma d ṣṣeḥ d nitni, ma d lekdeb d nitni. Ouais, ouais. Voilà. Ayagi nezmer ad t-id-nini. Voilà. Eh ben, merci. Voilà, Ḥsen. Rebbi, nniɣ-d ayen nebɣa. Ncallah tura, ncallah, ncallah les demi-finales-agi, retour match n wass-agi, ncallah ad tlɛeb Qsenṭina. Ncallah ad terbeḥ Qsenṭina. Ad tɛeddi en finale, ad teɣli nettat akked Bjaya, mbeɛd dinna nebɣa ɣef tewwa-gar-as, ur d-qqareɣ ara anta supportiɣ. Oui, oui. A tin irebḥen neɣ si Qsenṭina akked JSK, akked la JSMB. D awal lɛali. Tanemmirt-ik. Merci. Voilà, ncallah, d snat akka iɛeddin en finale. Ncallah, d snat akka iɛeddin en finale, CSC akked la JSMB. U mbeɛd, gar-asent, le meilleur gagne. Absolument. Win irebḥen yelha, ɣer ɣur-i nekkini, win irebḥen yelha. Que le meilleur gagne. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, a Ḥsen. Voilà, Dda Muḥend Saɛid, ad k-ǧǧeɣ lehna, ad ttsellimeɣ akk fell-awen dinna di Tizi Uzzu, en direct si Fransa. Ad ttsellimeɣ ɣef warrac-nneɣ irkelli yellan dinna deg At Buɣerdan, la région n Buɣni. Ad ttsellimeɣ akk ɣef lɣaci irkelli, les supporters n JSK, bien sûr. Absolument. Voilà. Tanemmirt-ik, merci a Ḥsen. Merci a Dda Muḥend, ǧǧiɣ-k lehna. Ruḥ d wayeḍ ula d keččini. Ṣaḥa. Ih, akka, mais malheureusement, a Ḥsen, mačči akken tebɣiḍ i teffeɣ, imi di taggara d CRB i irebḥen zdat Qsenṭina, CSC, sin yiswiyen ɣer ulac, akken teẓram di la phase aller terbeḥ CSC 1-0, meɛna di la phase retour ihi terbeḥ CRB. Donc d CRB i iɛeddan en finale, d nettat ara ileɛben ihi la finale, CRB qui s'est qualifié en finale. Ihi akka, nettkemmil di tedwilt-nneɣ, akka ciṭuḥ ad d-nuɣal ɣer temsalt yeɛnan, nniɣ-awen-id timlilit tasertit i d-yellan dakini di tesdawit Mulud At Mɛemmer, surfet-aɣ kan kra n ddqayeq, le temps ad d-nheggi les sonores i d-nenregistré, nebda nettawi-d ɛla kulli ḥal kra, newwi-d kra n, amek i s-qqaren, yella intervention-nni n Bucaci, newwi-ten-id, nhegga-ten-id, ad wen-ten-id-nesɛeddi. Tella une première vidéo, nessufeɣ-awen-tt-id yakan. Donc, ad d-nuɣal akka ciṭuḥ, mbeɛd dqiqa-yakini n lmusiqa, akken ad nheggi iman-nneɣ i temsalt-akini i d-iteddun, neɣ tasertit, ad nuɣal ɣer tsertit. Akka, akken wen-id-nniɣ, yerza-d Mass Mustafa Bucaci ass-akini ɣer temdint n Tizi Uzzu, anda d-yexdem yiwen usarag zdat usarag neɣ timlilit, neɣ un discours ɣef le mouvement-yakini populaire, amussu-yakini mi qqaren s taɛrabt lḥirak, yewwi-d awal ɣef wayen yettrajun, ɣef wayen yettmenni, ɣef wayen yebɣa ad yili netta d wid i d wi iqeddec deg umussu-yakini. Yewwi-t-id zdat di yiwet la salle teččur am mi tenfel lberra, yewɛer bac ad tɛeddiḍ s mbessif i nɛedda s udeggar, mi neɛyu, nettdeggir gar les étudiants bac ǧǧan-aɣ nɛedda, ɛla kulli ḥal, respecten les étudiants, les organisateurs, ǧǧan-aɣ diɣenni nɛeddi ar zdat, newwi-d des vidéos, nebda nessufuɣ-itent-id, yiwet atan teffeɣ-d yakan, u tura, akkagi dɣa srid akini, umi d-nesɛeddi kra les sonores ɣef wayakini, ɣef wayen d-yewwi Mass Bucaci di temlilit-akini, i d-ḥeḍren aṭas n yemdanen, aṭas n les étudiants, aṭas n iberraniyen, aṭas n ineɣmasen, aṭas n les journalistes, aṭas i yeqqimen ar lqaɛa, aṭas i ibedden. Lḥaṣun, c'est extraordinaire. Isurag, nerzu ar dinna, ɣer tesdawit Mulud At Mɛemmer, akken nwulef, nettaf ara la salle teččur, mais taggara-yakini tettaččar la salle-akini, akken teččur déjà, imi d-yerza ssmana iɛeddan Mass Saɛid Saɛdi ɣer wemkan anda tuɣal-d l'animation ɣer politique neɣ tsertit di tesdawit Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Uzzu. Ihi, ma tebɣam, ad wen-id-nesɛeddi kra les enregistrements i d-newwi ɣef d acu i d-yenna, d acu i d-yenna, d acu kan, c'est des enregistrements, ad teẓrem belli Mass Bucaci ihḍer-d s taɛrabt, donc wid ur ssinen ara taɛrabt, je suis désolé, akka, donc yewwi-d awal ɣef wayakini, yewwi-d ɣef le rôle n l'armée, yewwi-d ɣef amek ilaq ad ikemmel ayen umi qqaren lḥirak-akini. Donc ad nwali, ad s-id-nsel, ma tebɣam, ad nsel d acu i d-yenna, d acu i ara d-nawi d amezwaru, la responsabilité balak, neɣ, surfet-iyi d akken ur d-iban ara mliḥ, bac ur t-id-uqmeɣ, donc la liste, donc voilà, la responsabilité d wakini, ad d-nawi ɣef umezwaru-yakini, d acu i d-yewwi Mass Bucaci, slet-as-id ihi d acu i d-yenna. ما كانش عندنا مسؤولية كبيرة بعد 22 فبراير. عندنا مسؤولية كبيرة، مسؤولية تجاه شعوب العالم. كل تنظر إلينا، شعوب المنطقة. نحن أمل الكثيرين، نحن أمل أبنائنا الذين هجروا للخارج. ليس لأنهم ما يقدروش يخدموا هنا، لأن كان نظام تعيس لا يؤتمنون لا على حياتهم وعلى حريتهم وعلى أموالهم. لجأت هؤلاء للقوى الأخرى ليستفاد منهم أبنائنا اللي يهربوا في البحر. يكون عندنا مسؤولية تجاه هؤلاء، لأن لدي قناعة من خلال الأسباب بأن كل أبنائنا، 4 و5 ملايين في فرنسا، مئات الآلاف اللي في كندا، ما راحوش من الخير. هذول كلهم لو كان دولة سيادة القانون، لو كان دولة الحقوق والحريات، نصفهم يرجعوا. الدول العربية، الوالدة تاعي ربي يرحمها، منذ 40 سنة كنت في بريطانيا. كانت تقول لي: "شوف وليدي، لازم ترجع لبلادك. انت عايش في الخارج، انت تربح، ما كانش اللي يفرح معاك. لما كنت تربح في القرية تاعك، في العائلة تاعك، في بلادك، تحس فرحة في عيون الناس." Surfet-aɣ, le son à l'origine il est mauvais parce que, yeɛni, lḥaqiqa, Imi ara teẓreḍ tasdawit Mulud At Mɛemmer, xas tesɛa un auditorium d lɛali-t, nniqal tesɛa l'éclairage diri-t, atan règlé-t, la sonorisation mazal tesɛa une mauvaise sonorisation, bac ad enregistriḍ neɣ ad txedmeḍ f winnat, amer d lebɣi ad investin ciṭuḥ i la sonorisation, ama bac leqdic-nsen ad d-itteffeɣ, axaṭer mulac ilaq chaque média ilaq ad yawi micro-ines arma d zdat winnat, ur yezmir ad l'enregistrer mebɛid. Donc, Allah ɣaleb, d wagi le son, win yesɛan imeẓẓuɣen lɛali ad yesmeḥs mliḥ, mulac akkagi. Donc, malheureusement, akkagi d waki i d-newwi, le son akini, malheureusement, nfilmi-d ayen nezmer ad nessiweḍ ttawilat-nneɣ d imecṭaḥ kan, kamira tamecṭuḥt, appareil photo, kamira inat. Donc, newwi-d ad twalim, balak les vidéos, ad tfehmem mliḥ ya le son, axaṭer déjà daki partage akini, ça pose problème avec l'amplificateur i sɛiɣ dakini, voilà. Wid bac ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tessiwlem, akka d-yenna DZ Kabyle, ur ẓriɣ anwa keččini. Ad d-tessiwlem, ṣebremt-iyi kan ciṭuḥ ad d-fakeɣ, balak annat, tzemrem ad d-tessiwlem, bien sûr, akka ciṭuḥ, awen-id-uxma, ur ẓriɣ ara acu, balak lancer Viber, tzemrem ad d-tessiwlem, normalement tzemrem ad d-tessiwlem tura. Aql-aɣ, voilà. Ouais. Allô? Azul fell-awen a Dda Muḥ. Azul, ɛeslama, aniwa? Ah, d Nassim, win i d-isawlen iḍelli. Ala, ɛeslama-k, ça va? Ça va, Dda Muḥ, azul akk fell-awen, azul akk i yettabaɛen akk tadwilt-agi-inek. Ala, ɛeslama-k. Amek? Ass-agi ça va, ass-agi le son, ça va. J'ai l'impression cwiya, wi akken, le début-nni niqal iruḥ-iyi, nwiɣ iqeɛɛed, taggara, finalement, d Naṣer, tanemmirt-is, d netta qui a attiré mon attention, neqqel qeɛdeɣ-t-id normalement, inchallah kan tura, tout marche bien normalement, hein. Très bien, dɣa très bien. Axir akka, dɣa tant mieux. Voilà. D acu ara d-tiniḍ ass-akini, Nabil? Nassim, Nassim a Dda Muḥ. Nassim, Nassim, semmeḥ-iyi a Nassim. Ur ssneɣ ara mliḥ, d amɣar, Allah ɣaleb. Ah, akka a Dda Muḥ, maɛlic. Ah, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ẓriɣ kan, ass-agi, acu sujet d-tewwim ass-agi, acu ad thedrem? Ur ẓriɣ ara. Nehder globalement ɣef la trêve n la JSK, nehder ɣef, newwi-d lexbar, bon, atan yeffeɣ-d lexbar tameddit akini, Crif Mellal, la direction n la JSK tessawel-d bac ad d-tili tikli azekka daki temdint n Tizi Uzzu, pour de soutien i Crif Mellal, dɣa i Mass Rebrab, communiqué atan yaffici-d dihina, i la lucarne. Bien sûr. Ah, nekkni ad nbedd, ma ffɣen-d aql-aɣ yid-sen, nekkni ad nbedd, ad neffeɣ ula d nekkni. Ma azekka, ad neffeɣ, et on fonce. Voilà, azekka ɣef 11, zdat l'université Mulud Mɛemmri, d tikli taselmit akken qqaren akkenni, pacifique, ɛla ḥsab, bon, yeffeɣ-d welɣu-yagi n la JSK, voilà. Inchallah, inchallah, azekka ad neffeɣ, ad neffeɣ en force. On va soutenir Rebrab, on va soutenir Mellal. Eh ben, très bien, très bien. Mais c'est juste, il faut, ilaq lɣaci, wigi yukan ad d-iffɣen, ilaq ad qqimen kan tranquille, voilà, il faut pas écouter les provocations, xaṭer ttprovoquin, bɣan ad d-sekren ccwal à tout moment dagi di la Kabylie. Donc, d'accord. Ad ssawḍeɣ awal-iw, ad sen-iniɣ ya balak ur tḥadret mliḥ, ma s'il y a des provocations neɣ acu, bnadem ilaq ad iḥader iman-is. Absolument. Yella ṭṭrib akini, yella ṭṭrib. Ḥwaǧ ad ɛawed ad ɛeddit fell-aneɣ a Dda Muḥ, dayen. Absolument. D awal lɛali, d awal lɛali. Yella ṭṭrib akini ara iḍewlen arma le 7 mai. Pour le football, ya axi, championnat. Oui, championnat. Ad d-iniɣ a Dda Muḥ. Nɛeddi iḍelli, mi k-d-sawleɣ akken, nɛeddi, champion-agi-nneɣ ur yebni ara ɣef ṣṣeḥ. Wallah ma yebna ɣef ṣṣeḥ. Teqqimeḍ keččini, qqimen waḥed, am ula yebna, daɣen ad s-nernun trêve tura. Voilà. Nernun, donc, tura, on est 24. Ad déstabiliser akk l'équipe. Atan rebḥen lmatch-agi i iɛeddan. Normalement, la semaine-agi ad rnun ad leɛben pour, neɣ ala? Oui, oui. Bac ad d-awin une autre victoire si Qsenṭina, mais ala, ilaq ad ten-ǧǧen, ad ten-sruḥen le rythme-agi, ad ten-sfeclen daɣen. Absolument. Oui. Difficile. Ad d-yawi Rebbi ayen yelhan, ncallah, ad d-yawi. Ncallah. Ad twaliḍ akkenni, ur nesɛi ni championnat, ur nesɛi ni ddewla, ur nesɛi rien du tout. Ncallah ad tqeɛɛed ddeɛwa zdat. Voilà. Et justement, mi ḥemmlen ara irgazen. Atan yusa-d Mellal ad yettdinunsi, ad sen-d-yettak akk ayen yellan. Atan wagi, atan wagi acu ixeddem, wagi, atan wagi acu ixeddem, atan wagi acu ixeddem, ala diri-t. Bɣan ad t-wten, iruḥ ar Lezzayer, iruḥ ar Lezzayer, as-qqaren klit leblad. Acu yečča Mellal meskin? D Mellal i yeččan tamurt. C'est malheureux. Klit, as-qqaren klit leblad i Mellal. Voilà. C'est malheureux. Ad d-yawi kan Rebbi ayen yelhan, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-ik a Nassim. Ṣaḥit a Dda Muḥ, ncallah ad d-yawi Rebbi ayen yelhan, ncallah. Ncallah. Aya, bqa ɛla xir. Bonne nuit. Tanemmirt-ik. Bonne soirée, bonne soirée, ok, ad tferrǧem. Akka. Ṣaḥa, merci, merci, merci Nassim, ad d-issawlen dagini di Tizi Uzzu. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Donc, akkagi, yecba-d Rebbi newweḍ-d taggara n tedwilt, parce que nxeddem-itt i ssaɛa kan, ass-akini, donc, on va arrêter, normalement, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Tanemmirt-nwen i wid d-yekkan, i wid d-yeqqimen yid-neɣ, ad d-nuɣal azekka, ad d-nheggi, ladɣa ad neḥḍer timlilit akkenni n la JSK, neɣ tikli n la JSK ara yilin azekka. Ad nuɣal ɣur-s s ttṣawer, ad nuɣal s les vidéos, ad nuɣal s ttṣawer dakini, ad nehder fell-as srid dakini, wid ara d-yekkin, llan wid ara d-nesteqsi, ad ten-id-nesɛeddi. Voilà, uqbel kan, imahat, ad nemfaraq, bɣiɣ kan, à l'occasion n wass-akini dɣa, bɣiɣ ad d-smektiɣ yiwen n wudem, yiwen n urgaz lɛali i ɣ-yeǧǧan 7 snin ayagi tura, Mass Saybi Racid, iɛedda, c'est un énarque, yeɣra i l'ENA, c'est un cadre de l'État, c'était un cadre de l'État, donc, yewweḍ leɛfu Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi 7 snin ayagi tura, mais ur t-nettu ara, d argaz lɛali, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, ladɣa arraw-is d tmeṭṭut-is, ur nezmir ara ad t-nettu, Racid, ad t-yerḥem Rebbi, iɛedda directeur des affaires religieuses dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, mbeɛd neqqlen-t ar lwilaya n Buyra, syin yerna kra, yexdem kra iseggasen, mbeɛd yuḍen, yewwi-t Rebbi akken d Rebbi i tt-icekka-d-as temsalt-akini, ad neqqar inna lillahi wa inna ilayhi rajiɛun, neɣ nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid i ara neddu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yefk ṣṣber i imawlan-is. Donc, wakini, Ḥaǧ Saybi Racid i tettwalim akka, ibedd rrif-inu, asmi, yecba-d Rebbi, asmi iruḥ ar lḥiǧ, i d-neṭṭef tteswira-yakini di l'aéroport n Lezzayer, akka diɣen i wigi d imeddukal-is, d wid i d wi ixeddem di teswiɛt-nni dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, netta tettwalim-t akka s nnwaḍer i tlemmast, ad t-yerḥem Rebbi, Mass Saybi Racid. Taddart n At Ḥura di tɣiwant n Buzgan, yettwanḍel dinna, di tmeqbert n taddart-is, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-yefk ṣṣber i imawlan-is, ladɣa arraw-is yettɛicen dagi di Tizi Uzzu, ttɛicen, ncallah ad sen-ifk Rebbi abrid iṣelḥen. Voilà. Ass-agi diɣen yeffeɣ-d lexbar akkin yesseḥzanen, d akini di temdint n Tizi Uzzu d-yeffeɣ, anda yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Merzuq, Ḥessas Merzuq, yewweḍ leɛfu Rebbi ass-akini, daki Ḥessas Merzuq, imi ssawalen Ɣani. Donc, ass-akini ad yili uɛeẓẓer di la cité n 2000, bâtiment 8, en face la pharmacie Mortel, la nouvelle ville. Wa ad yettwanḍel azekka n 25 yebrir 2019, deg At Buyeḥya, di Bni Dwala, daki rrif n temdint n Tizi Uzzu. Nusa-d Rebbi, ad nuɣal ɣer Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi, wa d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Inna lillahi wa inna ilayhi raǧiɛun. Nusa-d Rebbi, ad nuɣal ɣer Rebbi, yewwi, yedda deg ubrid i ara neddu, yewweḍ ar wemkan ara naweḍ, ad t-iṛḥem Rebbi ula d netta. Ihi, s wakini ad nessali tadwilt-nneɣ n wass-akini, s les informations-agi yesseḥzanen, d taki ddunit, yella wayen yessefraḥen, yella wayen yesseḥzanen. Donc, ad nemlil azekka, ma yebɣa Rebbi, di teswiɛt, akka am tegnit, akka am takini, ɣef 8, 8:15, ticki ur nebda ara ɣef 8, 8 akk ya, ṣebremt-aɣ 8:15, balak yeṭṭef-aɣ kra neɣ akka am ass-akini. Ihi, ad nuɣal azekka ɣer ɣur-wen, voilà, ar azekka, Mass Naṣer, ar azekka, ncallah, ula d nekk ɛyiɣ cwiya, ur rziɣ à l'université, voilà, azekka ma tebɣam ad d-tekkim, merḥba yes-wen. Ihi s wayakini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.